Difrod yng nghampws Cyncoed yn golygu mae hon i'r gêm gyngrair gyntiau roed y Parc-y-Ddraig. Y bas drwodd i Sislovich ac Alex Lang yno. Wel, os ych chi ymguro'r Seintiau yn eich cael pwynt hyd yn oed, mae rhaid i'ch golwr chi chwarae'n dda. Alex Lang wedi cael dechrau gwych i'r gêm hon. Sislovich bron ar rhwydo i 5 y tymor hwn. Marriott ar gig gornel at y postyn cynta. Declan McManus yno, ond methu cael digon o'i dalcen arni. Mae'n sgorio bob math o goliau. A bron o sgorio'r gig gornel o tro yna. Marriott. Brobl. Sislovich o'i flaen. O, Emlyn Lewis yn neidio mewn. Sislovich i mewn i'r cwrt. Nawr te, o McCarthy mewn ar clac. Dim amheuaeth, mae'n gig corsmotyn. Dean John yn pwyntio, a neb y chwaraewyr Met yn cwyno chwaith. 32 o funudau wedi chwarae yn y gêm yma, a cyfle eiraid i'r Seintiau fynd ar y blaen. Mae McManus di sgorio 7 gol yn ei 5 gêm betha. Ond Lang yn arbed! Mae dal yn ddi-sgôr ac Alex Lang ar garbediad da. Mae McManus yn dieddol o fynd lawr y canol gyda'r giciau. Lang yn ei darllen i'n berffaith. Marriott ar gig gornel. Hudson i fyny, Lang yn arbed, o mae mewn nawr. Danny Davies dwi'n credu ar y postyn, yn ei rhoi hi mewn. Y gig gornel yn uchel, Hudson yn rhydd, a'r golwr yn methu cadw i allan y tro yma. Harrison. O, cic dreiddgar, y gic letraws yn syth i clac. Mae Denny yno, mae McManus yno wrth gwrs hefyd. Declan McManus! Lang yn sefyll yn gadarn. Clac yn llithro'r bas yn hyfryd i McManus, ond dwi'n methu curo Lang y praw yma. Marriott y brobl drosti, brobl sy'n un dyfalu. Brobl yn ei chymryd Alex Lang yn arbed. Wel, oedd y gic ar ochr y golwr, ond oedd Dang Lang yn arbediad da i wadu brobl. Ni di chwarae bob eiliad o'r 2 munud ychwanegol. Os na un cyfle ola, Lang ymlaen. Joe Evans yr peniad! Mae'r Met yn gyfartal! Choeliwch chi fyth! Mae unrhyw beth yn bosib yn gêm y Pêl-droed. Met heb gael llawer y gyfleon, ond maen nhw'n gyfartal am ganlyniad gwych iddyn nhw.